Yes. E Ay, yo le dejé 50. Mueve el chorizo. Wow. Oh, it can what? Yo le doy poquito. Que se está pegando. Si le puse un poquito de agüita en el chorizo. Aquí mucha irresponsabilidad. A lo largo de los años, no ahorita, Marco, en el astillero, no se salva no, la gente tiene que tener más claro. Que hay que generar en el fútbol ecuatoriano ingresos extra. Esto no lo invento, esto están los números ahí en todos los clubes, el periodo de los últimos 10 años. Porque eso es, hay un presidente y otra gente pone la plata, viene saliendo muy mal en el fútbol. Que entra esto en serio, el ego y la realidad es que quien sea que